Dewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma i'th di ac i geisio dy wyneb i ddyrchafu dy enw. Ni yn gofyn ti'n helpu ni yn hyn. Ni'n ymwybodol iawn o'n methiant, ein crwydro cyson. Ond o Dduw, i ni yn diolch dy fod ti yn dad nefol arno. Ac yn gofyn i ti bresynoli dy hun yma neu'n plith. Ni'n gofyn am y tywalliad o'r nef, y bydd ysbryd glân ar waith yma yn ein plith ac hefyd i'r rhai fydd yn ymuno dyn ni wrth iddynt wrando ar yr oedfa. Ni yn gofyn o Dduw y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu heno. Ter drig yr ha wrthym, ni'n gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ganu'r emyn gyntaf, chydig o gohyddiadau. Croeso'n gyntaf i'n hoedfa, i'n gwasanaeth Diolchgarwch, ac ni falch iawn o groesawu'r parchedig Dafydd Morris unwaith eto i'n plith. Mae yna oedfa'n arferol yn cael ei cynnal bob sul, prynhawn sul am hanner awr wedi 3 oedfa bregethu yma yn y capel, ac hefyd yn fusol ar y drydydd nos Iau o'r mis ein cwrdd gweddi. Oedfa'n arbennig, fe fydd yr noson o garolau yn digwydd y dydd Iau cyntaf o Ragfyr, Rhagfyr y 7fed, ac yna noswyl y Nadolig, Rhagfyr 24, yn hwyr iawn yn y nos, chwarter wedi 11 i ni'n cael ein hoedfa croesawu'r Nadolig. Felly yn gobeithio gorffen tua hanner nos wrth i'r Nadolig ddod i fewn. Felly, rhaid fydd ein hoedfa arbennig, ond fydd ein hoedfa nesaf ni pnawn di sul hanner awr wedi 3 yma yn y capel. Nawr, gadewch i ni ganu, emyn rhif 730. Tydi sydd deilwng oll o'm can, fy nghreuwr mawr am Duw, dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr y rwyf yn byw. 730 yn ei sefyll i'w chanu.
Bydd am darlleniad o'r llyfr yr Actau, bedwaredd benod ar 10, penod 14, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau 14 ar adnod gyntaf. A digwyddodd yn Iconiwm iddynt fyned ynghyd i synagog yr Iddewon a llefaru felly, fel y credodd lliaws mawr o'r Iddewon ac o'r groegwyr hefyd. Ond yr Iddewon anghredadyn a gyffroesant feddyliau'r cenhedloedd ac ei gwneithant yn ddrwg yn erbyn y brodyr, am hynny hwy a arosasant yno amser mawr, gan fod yn hi yn yr arglwydd, yr hwn oedd yn dwyn tystiolaeth i air ei ras, ac yn cynhadu gwneithir arwyddion a'r hyfeddodau trwy ei dwylo hwynt. Eithir lliaws y ddinas ar annwyd, a rhai oedd gyda'r Iddewon, a rhai gyda'r apostolion, a phan wneithbwyd rhythr gan y cenhedloedd a'r Iddewon, ynghyd â'i llywodraethwyr i'w hamherchu hwy ac i'w llabyddio, hwythau a ddeallasant hyn, ac a phoesant i Lystra a Derbe, dinasoedd o Lycaonia ac i'r wlad oddi amgylch, ac yno y buant yn efengylu. Ac yr oedd gŵr yn eistedd yn Lystra, yn ddiffrwydd ei draed, yr hwn oedd gloff o groth ei fam, ac nir o diasau erioed. Hwn a glybu Paul yn llefaru, yr hwn wrth edrych yn graff arno, a gweled fod ganddo ffydd i gael iechyd, a ddywedodd a llef uchel, saf ar dy draed yn union, ac efe aneidiodd i fyny ac arodiodd. A phan welodd y bobloedd y peth a wneithau Paul, hwy a godasant ei llef, gan ddywedyd yn iaith Lycaonia, y diwiau yn rhith dynion a ddisgynasant ato. A hwy a alwasant Barnabas yn Jupiter a Paul yn Mercurius, o blegyd efe oedd yn ymadroddwr pennaf. Yna ffeiriad Jupiter, yr hwn oedd o flaen ei dinas a ddig deirw a garlanta i'r pyrth, ac yfynasau gyda'r bobl a berthi. A'r apostolion Barnabas a Paul, pan glywsant hynny, a rwy gasant ei dillad ac yn ei diasant ymhlith y bobl gan lefain. A dywedyd, ha wir, pa ham y gwnewch wir pethau hyn. Dynion hefyd ydym ninnau, yn gorfod goddef fel chwythau ac yn pregethu ar ei chwi droi oddi wrth y pethau gweigion yma at ddiw byw. Yr hwn a wnaeth nef a dear, a'r môr, a'r holl bethau sydd ynddynt. Yr hwn yn yr oesoedd gynt o ddefodd i'r holl genhedloedd fyned yn ei ffyrdd ei hunain. Hynny, ni adawodd efe mohono ei hun yn ddidist, gan wneithir daioni a rhoddi glaw o'r nefoedd i ni, a thymhorau ffrwythlon, a llenwi ein calonau ni a lluniaeth ac a llawenydd. Ac dywedyd y pethau hyn, braidd yr ataliasant y bobl rhag aberthu iddynt. A daeth yno Iddewon o Antiochia ac Iconiwm, a hwy a berswadiasiant y bobl ac wedi llybyddio Paul a'i llusgasant ef allan o'r ddinas, gan dybiad ei fod ef wedi marw. Fel yr oedd y disgyblion yn sefyll o'i amgylch, efe a gyfododd ac a aeth i'r ddinas, a thrannoedd efe a aeth allan, efe a Barnabas i Derbe, ac wedi iddynt bregethu'r efengyl i'r ddinas honno, ac ennill llawer o ddisgyblion, hwy a ddychwelasant i Lystra, ac Iconiwm ac Antiochia, gan gadarnhau eneidiau'r disgyblion, a'i cynghori aros yn y ffydd, ac mae trwy lawer o'r thrymderau y mae yn rhaid i ni fyned i deyrnas Dduw. Ac wedi ordeinio iddynt hyneriaid ym mhob eglwys, ac weddio gydag ymprydiau, hwy a gorchmynasant hwynt i'r arglwydd, yr hwn a credasant ynddo. Ac wedi iddynt dramwy trwy Pisidia hwy a ddeithant i Pamphylia, ac wedi pregethu'r gair yn Perga, hwy a ddeithant i weired i Atalia, ac oddi yno a fordwyasant i Antiochia, o'r lle roeddent wedi ei gorchymyn i ras Duw i'r gorchwyl a gyflawnasant, ac wedi iddynt dyfod a chynnill yr eglwys ynghyd, adrodd a wneithant faint o bethau a wneithau Duw gyda hwy, ac iddo ef agored i'r cenhedloedd ddrws y ffydd, ac yno yr agorasant hwy dros hir o amser gyda'r disgyblion. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma ger dy fron, i ddod o flaen gorseddfainc, yn diolch mai gorseddfainc o ras yw hi, ac dy fod yn ein croesawu ni, yn bechaduriaid, yn rhai a wrthododd cynnig yr efengyl, rhai a drodd ein cefnau yn aml ar y gwahoddiad i bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto mae yna wahoddiad i ni,
Ac yn dy ras, yn dy drigaredd, rwy ti wedi peri bod y diddordeb yma yn ein celonnau yn gyntaf i fod yma. Ac yna o Dduw, rwy ti wedi rhoi'r awydd i geisio dy wyneb, ac yna gallu i farhau a chredu. Ac felly o Dduw, fel dy blant, i ni yn gallu dod ger dy fron trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil Sanctaidd. I ni yn diolch i ti am ffordd i achawdwriaeth, am y newyddion da fod modd i bechaduriaid dderbyn maddeiant pechodau, hynny am bob un pechod, y pechodau hynny yr ydym yn gwbl hysbys ohonynt, ond hefyd o Dduw yr rhai hynny nad ydym yn ymwybodol ohonynt hyd yn oed. O Dduw, i ni'n diolch i ti fod y cyfan wedi ei golchi yn llwyr yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti o'r newydd am y fraint yma gallu dod i ddiolch i ti am yr Efengil Sanctaidd, i ddiolch i ti am dy holl fendithion tuag atom. I ni'n gymaint gennym i fod yn ddiolchgar amdano, ond o Dduw yn bennaf oll am y ffaith ein bod nawr yn blant i ti. Ac felly ni'n gofyn o'r newydd i ti i ddod lawr i'n plith. I ni yn gallu diolch am y ffordd rwy ti wedi ymweld a'n gwlad dros blynyddoedd lawer, ond mae'r ymweliadau hynny bellach ymhell yn ôl yn hanes ein gwlad. I ni'n gallu diolch i ti am yr adegau rwy ti wedi agosau atom ni yn ein hoedfaon ac yn ein bywydau personol. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ymweld â ni o'r newydd, byddwn ni'n gallu profi ymweliad mawr o'r nef heno yma. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i edrych arnom yn dy drigaredd. Gwan, ydym o Dduw fel pobl, fel dy blant, gwan yn y ddinas fawr hon wrth i ni edrych arnom ni yma heno ac y mwyafrif llethol o'r ddinas yma, heb unrhyw awydd i geisio dy wyneb di. O Dduw, wrth i ni ystyried y Cymru Cymraeg yn ein dinas ni, heb sôn am ein gwlad ni, y mwyafrif o'r Cymru bellach wedi troi cefn arna ti. O Dduw, i ni yn gofyn i ti yn y dyddiau blin yma, yn y dyddiau caled yma, i ni'n gofyn i ti i drigarhau ac i ymweld â ni. Does dim ateb arall gennym o Dduw, dyma'r unig ffordd, dyma'r ffordd rwy ti wedi addo ei fendithio, rwy ti wedi addo bendithio pregethiad y gair, ac felly o Dduw wrth i'r gair cael ei bregethu heno, ni yn gofyn i ti i ddyrchafu dy enw ac i fendithio ac i ddod â ffrwyth, a byddwn ni'n gallu gweld y ffrwyth yn dod o'r oedfa hon heno yma. Ac o Dduw, a byddwn ni'n gallu gweld dy law di, nid yn unig ar waith yma, ond unwaith eto yn y ddinas hon ac yn ein gwlad, a byddu di yn gweithio yn rymus yn ein plith. Felly o Dduw, diogelan hamser yma heno yma, bendithiau'r cyfan y byddwn ni'n wneud, i ni'n cyflwyno dy was i ddofal, i ni'n diolch am yr adegau ni wedi mwynhau ac wedi elwa o'r pregethu yn y gorffennol, ond o Dduw, y mae hon yn noswaith arall, y noswaith newydd, ac i ni yn ymwybodol bob adeg y mae angen nerth o ddifri. Ac felly ni'n cyflwyno dy was i ti, yn gofyn i ti i'w nerthu, bydde ti'n tywalt ysbryd glân arno, ac y bydd y gair yn cael ei ffregethu gydag awdurdod ohono ti. Felly tyrd a bendithia a diogelan hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ar ôl yr oedfa heno yma, fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd, felly mae croeso i chi ymuno gyda ni. Ac yna ar ôl yr emyn hon, fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu i ni. Ond yn gyntaf, gadewch i ni ganu emyn rhif 341, 341, arglwydd Iesu, llanwd eglwys, ath lan ysbryd di dy hun, fel y gwasanaethor nefoedd trwy roi llaw i achub dyn. 341, gwni ni sefyll i'w chanu. Bye.
Wel, gyfeillion annwyl, diolch yn fawr eto am y cyfle i ddod i'r annig air Duw gyda chi. Dymuno bydd y llais yn para. Destun heno yn y 6 bennod o epistol Paul at y Rhufeiniaid. Ac adnod yr ail ar 15. Ond i Dduw y bor diolch, eich bod chwi gynt yn weision i bechod, eith i ryfuddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd i chwi. 6 bennod o Rhufeiniaid, adnod 17. Wel, dyma ni wedi cael byw i weld tymor cynheia eto, tymor diolchgarwch eto. Ac mae hynny yn ddo fe hun yn destun diolch bod yr arglwydd wedi ein cadw ni dros flwyddyn arall. Mae yna gyfle arbennig heno i gydnabod yr hyn mae'r apostol Paul yn ei ddweud, ac mae'n ei ddweud yn delynegol iawn yn dywe yn y 4 bennod ar 10 o'r actau. Sôn am Dduw, ni adawodd e fe ei hun yn ddi-dist, gan wneithir daioni, a rhodd ei glaw o'r nefoedd i ni a thymhorau ffrwythlon a llenwi ein calonnau ni a lluniaeth ac a llawenydd. Mae'n ddweud pert iawn yn dywe, ac mae'n wirionedd, wrth gwrs. Ac nid dim ond cydnabyddiaeth noeth fod yr arglwydd yn creu ac yn cynnal, gewch chi gyda'r apostol Paul, yn ymarferol mewn sefyllfa arbennig, sefyllfa digon rhyfedd mewn gwirionedd, mewn amgylchiadau anodd a pheryglus yn y storm enwog yna yn y 7 ar 20 o'r actau. Mae storm enbyd wedi codi, Paul a phobl eraill ar y llong, ac mae'r storm wedi para am fythefnos, amser hir iawn. Ac mae'n bryd, medde'r apostol, i roi'r gorau i'r ympryd, ac mae Paul ei hun yn cymryd bara ac a ddiolchodd i Dduw. Nid dim ond cydnabyddiaeth noeth fod Duw yn creu ac yn cynnal ac yn darparu, ond mae yna ddefosiwn. Mae yna wir ddiolchgarwch yn codi o'i galonau fod bwyd i gael gyda nhw. Ar y llong iddo fe ac i bawb arall. Ac mae'n cymryd y bara, ac fel yr arglwydd Iesu, mae'n ei dorri fe, ac mae'n dechrau bwyta, ac mae'r lleill yn bwyta hefyd. Ac i'r apostol felly, nid hap a damwen yw fod bwyd ar y ford, nid o gwbl. Mae'r apostol yn cydnabod fanna yn y 7 ar 20 o'r actau, fel i ni'n cydnabod gobeithio fod pob rhodd aionus a phob rhodd berffaith yn dod o ddichod, disgyn oddi o'r dad y goleuni gyda'r hwn i does gyfnewidiad na chysgod troedigaeth. Yn hyn o beth, wrth gwrs, mae'r Cristion yn wahanol iawn i ddyn y byd. Gyn ni wedi bod i gyd, wrth gwrs, yn ddi-ffydd ar un adeg, yn golledig, ac mae'r apostol eto yn sôn am y cyflwr hwnnw, ni fion diolchgar, medda fe. Wel, mi gewch chi ddynion naturiol, a ninen i blith nhw falle cyn i ni ddod i'r bywyd, yn diolch i bobl eraill am wahanol bethau. Oedd na ddiwylliant o dwi'n diolch i chi a chi'n diolch i fi yn y capel. Ond nid diolch i Dduw oedd hynny. Ond mae'r Cristion yn cydnabod fod pob rhodd ddaionius, beth bynnag yw'r rhoddion hynny. Rhai o'noch chi wedi cael gallu meddyliol. Rhai o'noch chi wedi cael gallu chwarae'r piano, gallu cerddorol, beth bynnag yw mae'r Cristion yn ceisio bod yn ofalus i rhoi'r gogoniant i Dduw. Wrth sgrifennu at y Corinthiad, mae'r apostol yn gofyn, pa beth sydd gennyt ar nasterbyniaist, medda fe, yn y byd tymhorol, o safbwynt bendithio naturiol, ac hefyd, wrth gwrs, yn sôn am bethau ysbrydol, mae pob bendith ysbrydol yn enefolion leoedd yn eiddo i bob Cristion ac wedi cael bob un o'r rheini i ni.
Ac felly mae'n addas i ni ddweud, yn addas iawn gyda Williams Bantacelyn, nid dim ond heno mewn cwrdd diolchgarwch, ond i ddweud yn gyson, a'i feddwl yn gyson, boed fy mywyd oll yn ddiolch, dim ond diolch yw fy lle. Sgwn i mai ysbryd fel yna sydd gyda ni heno, yn rhwydd iawn i fynd yn rwgnachlyd fel bobl y byd, yn diwy. Yn rhwydd iawn i ni'n troi gyda bobl sydd yn cwyno am hyn a'r llall. Mae modd i fi fod yn debyg iddyn nhw, gweitha'r modd, y sywaith. Ond fel hyn ddylai fod yn y mywyd i, mae gymaint o le gyda fi ddiolch yno, boed fy mywyd oll yn ddiolch. Ac fel na oedd hi yn hanes yr apostol, mae'r epistolau, mae'r llythyron mae'n sgwennodd bwy gilydd yn frith o ddiolchgarwch am bob math o bethau. Mae'r diolchiadau yn dod yn gyson, a'r doxologies yn dod, yn torri mas i foliannu a diolch i'r arglwydd bob hyn a hyn. Mae yn diolch yn fynych iawn am y saint, am Gristnogion, ar ddechrau'r rhan fwyaf o'r epistolau sgrifennodd yn weddol agos i'r dechrau, wedi'r cyflwyniad, mae'n dweud rhywbeth tebyg i hyn, yr wyf yn diolch i ddew ac ym mhob coffa amdanoch, medde fe. Yn beth hyfryd yn fe, bod chi'n gallu meddwl am saint, am Gristnogion eraill, a dwi wedi bod wneud hynny yn ddiweddar. Meddwl am rheini dwi wedi cael y fraint o'i cwrdd nhw dros y blynyddoedd. Rai yn nhw wedi mynd i'r gogoniant, ond mi allai ddweud yn llaw ar anghalon, braint yw cael cymdeithas gyda'r saint. Mae Duw wedi dod a bobl i mywyd i fadnabyddiaeth i, sydd wedi bod o fendydd fawr, ac fel na oedd yr apostol Paul yn gweld y rhan fwyaf o'r Cristnogion, oedd wedi dod ar eu traws nhw, oedd yn dad yn y ffydd i lawer ohonyn nhw, wrth gwrs, yr wyf yn diolch am bob coffa ohonoch. Mae eisiau ni wneud hynny. Mae eisiau ni werthfawrogi'n gilydd, gyfeillion. Dwi'n teimlo bod ni yn werthfawrogi'n gilydd fel y dylsen ni wneud. Wel, yn arbennig ac yn benodol, mae'r apostol yn diolch, nid dim ond yn yr adnod sydd gyda ni dan sylw heno, ond mae'n gwneud yn fynych, yn diolch am waith gras yn arbennig, y mywyd y saint. Yr hyn mae Duw wedi wneud i mwyn nhw, yr hyn mae Duw wedi wneud ynddyn nhw, a'r hyn mae Duw yn ei wneud trwyddyn nhw. Mae'n sylwi ar hynny ac yn diolch. A dyna sydd gyda ni yn y testun. Diolch mae am waith yr arglwydd yn achub y saint yma yn yr eglwys yn Rhufain. Petai rhywun yn gofyn, wel, siwt mae yn gwybod fod rhain wedi profi'r cyfnewidiad mawr yma mae'n sôn amdanyn nhw. Achos, os a bwynt hanesyddol, allwn ni ddweud, mae nid yr apostol oedd sylfaenydd yr eglwys hon yn Rhufain. Mae'n debyg fod bobl o Rhufain wedi bod yno ar ddydd y Pentecost yn gwrando ar Pedr. Ac rheini, wrth gwrs, o'r 3,000 yn Rhufeiniaid, ac wedyn wedi dod i'r bywyd trwy weinidogaeth yr apostol Pedr, ac wedi mynd nôl falle cnewyllyn bach i ddechrau, ac wedyn yr eglwys yn tyfu yn y ddinas fawr honno yn Rhufain. Ac felly, dyw Paul ddim yn ei gweld rhain, dyw e ddim yn ei nabod nhw yn bersonol, dyw e ddim wedi bod yn Rhufain, ac eto mae'n gallu dweud fod yna gyfnewidiad mawr iawn wedi digwydd iddyn nhw. Sut hynny? Wel, mae Paul yn gwybod, chi'n gweld, os yw rhain yn Gristnogion o gwbl, mae'n rhaid i bod nhw wedi profi'r newid mawr yma yn ei bywyd. Achos mae pob gwir Gristion wedi bod yn was i bechod ar un adeg. Ond, trwy ddaioni'r arglwydd, trwy ras yn unig, maen nhw wedi i fyddhau i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd iddyn nhw. Nawr, mae hwnna'n wir am bob un sydd yn wir Gristion,
pob un sydd yn ailanedig. Hynny yw, hyn dwi'n ei ddweud wrthoch chi yw, bod yna cynt a chwedyn yn hanes bob gwir Gristion. Nawr, mae hyn yn wahanol iawn i'r ffordd o edrych ar bethau o'n i'n gyfarwydd ag wrth dyfu lan. Fel oedd bobl yn meddwl am Gristion? Wel, o'ch chi'n cael eich geni yn neis, neu'n weddol neis, mwy na lai. O'ch chi'n cael eich codi'n neis. Oedd ysgol Sul a Chapel yn cael gwared, i fod i gael gwared, a rai o'r pethau o ddim cweit mor neis. Ac wedyn i chi mynd mlaen yn neis. Ac yn dod yn fwy neis. Ac yn y diwedd chi marw'n neis. Ac yn mynd i y lle hwnnw le mae bobl neis yn mynd. Dyna'r olwg yn fras ar bethau. Ond mae Paul yn dweud wrth y bobl yma'n sgrifennu at y bobl, dwi'n wedi gweld nhw erioed, dwi'n mynd i nabod nhw'n bersonol, ac eto i gyd, mae'n dweud, o chi gynt, medde fe, yn weision i bechod. Nawr, mi am sylwi ar hyn yn gyntaf te, caethiwed y pechadur i bechod. Ac mae hyn yn wrthwyneb hollol i'r hyn i ni eisiau credu amdano ni'n hunain. Dyn ni ddim yn licio credu bod ni'n gaeth i neb nac yn gaeth i ddim. Yn cofio pan nes i i'r coleg yn yr undeb y myfyrwyr, roedd na furlun ac roedd na ddyfyniad mawr mewn llythrennau bras arno fe o waith Jean-Jacques Rousseau, yr athronydd. A dyma fe i chi, wedi gyfieithu'r Saesneg, man is born free, but is everywhere in chains. So gwaith dyn wedyn oedd rhyddhau y bobl yma, oedd wedi mynd i gaethiwed, ond nhw wedi cael ei geni iawn. Wel nawr, y gwrthwyneb sydd yn wir i'r hyn ddwedodd Rousseau, ni'n cael yn geni yn gaeth i bechod. Ac yn y chweched bennod fan hyn, mae'r apostol yn gweithio allan perthynas dyn, y dyn naturiol a phechod. I ni'n ei fyddhau, medde fe, i bechod, fel mae dynion yn ei fyddhau i unben neu i dairn. Mae yna tyrant i gael yn y byd sydd ohoni, ac felly mae illustrations i gael digon ohonyn nhw, sy'n ni'n meddwl am y dyn sydd yng Ngogledd Corea, enghraifft. Tairn yw unben yw a chi'n gweld fel mae'r bobl yn ei fyddhau iddo fe, yndych chi? Maen nhw'n ofni peidio i fyddhau iddo fe yn yr achos hynny, wrth gwrs. Ond felly i ni i gyd, nawr, pan ystyriwn ni y bobl ni'n cael ar dudalennau yr ysgrythyr, yr apostol ei hun, pan oedd e'n Saul o Darsus, ni'n gallu gweld fel oedd pechod fel tairn yn ei ormesu fe, yndyn ni, ac yn ei yrru fe. Drychwch arno fe yn chwythu bygythion a chelanedd. Doedd e ddim yn gallu reoli ei hun mewn gwirionedd, oedd e. Oedd y casineb yma yn erbyn yr eglwys, yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist, yn erbyn Duw mewn gwirionedd. Y diafol a phechod yn ei ormesu fe ac yn ei yrru fe. Nawr, mae yna rym, chi'n gweld, mewn pechod yn dos e. Mae yna rym mewn angrediniaeth. Fedrwn ni ddim dod i'n hunain i gredu, achos mae angrediniaeth mor rymus yn diwedd. A mae yna rym mewn balchder, ac mae yna rym mewn gwrthryfel, ac mae yna rym mewn annibyniaeth. Dyn ni'n eisiau'r dyn hwn i lywodraethu droson ni, yr arglwydd Iesu. Mae yna rym yn hwnna, yn dos e. Ych chi'n gweld dyn fel Naman y Syriad? A'r balchder oedd yn hwnnw yn pallu ymostwng i'r drefn i ymolchi saith waith yn yr Iorddonen. Mae yna rym mewn balchder yn dos e.
A mae pob gwir Gristion wrth edrych nôl yn gallu gweld bod e wedi bod dan y bawd. Ych chi'n gallu gweld hynny? Bod chi wedi bod dan y bawd ac bod chi ddim yn rhydd o gwbl o blegydfod pechod fel tairn. Ac wedyn mae'r apostol yn yr un benod, yn y 6 benod, yn sôn am bechod fel brenin hefyd, chydig bach y wahanol i'r tairn. Ac mae'n sôn yn y benod am bechod yn arglwyddiaethu. Nawr, mae brenin yn arglwyddiaethu dros bob rhan o'i freniniaeth yn diwe. Pob bryn a pob pant, pob sir a pob rhanbarth. A ten ni'n mynd ôl i'r drydedd benod yn Rufeinied, mae'r apostol yn gweithio hyn allan. Fel mae pechod yn rheoli pob rhan o ddyn. Pob rhan o'r pechadur, pob cynnedd, pob gallu sydd yn perthyn i ni fel plant dynion, mae pechod yn teyrnasu dros y diriogaeth i gyd fel petai. Dyma fe i chi. Bedd agored yw ei ceg. Mae pechod yn reoli dros y geg. A'i tafodau y gwnaethant ddichell. Gwenwyn asbiaid sydd dan ei gwefusau. Y mae ei genau yn llawn melltith a chwerwedd. Bian yw ei traed i dywall gwaed, distryw ac aflwydd sydd yn ei ffyrdd a ffordd tangnefedd nid adnabiant. Cynheddfa yma sydd gyda ni, yn cegau ni, yn traed ni, yn meddyliau ni, yn cof ni, yn serchiadau ni, yn ewyllus ni. Mae pechod yn reoli dros y diriogaeth i gyd, ych chi'n gweld, yn arglwyddiaethu fel brenin. Mae pechod fel tairn. Mae pechod fel brenin. Mae pechod hefyd fel cyflogwr. Cyflog pechod yw marwolaeth. Ac mae'n ofnadw o beth i ni feddwl yn dywer, mae'n wir. Bob munud i ni'n byw, chi'n modd, pan i ni ddim dan ras, i ni'n ennill cyflog. Bob munud o bob awr, o bob dydd, o bob blwyddyn. Ac mae'r cyflog yn siŵr o ddod o blegyd bod ni'n torri deddfe Duw, ni'n sarhau mawr hydy yr arglwydd wrth bechu, ac mae'r peidau'n dod. A marwolaeth yw'r cyflog. Nawr, i ni eisoes yn farw yn ysbrydol, ac wedyn mae yna farwolaeth corfforol, ac wedyn mae'r ail farwolaeth a sy'n troi nôl oddi wrth hwnnw. Yn ei wedi ni farw, mae'n cyflwr marw ni'n cael ei gadarnhau, a hynny am byth. Mae'n beth difrifol, sobor, sobreiddiol iawn yn dywe, yr ail farwolaeth. A dyna i chi ffrwyth pechod, dyna i chi ganlyniad pechod. I ni'n gaeth. Ond mae yna eithir yn yr adnod yma, dos e? Ond fydden ni'n dweud. A dyma lle mae gras Duw yn dod i fewn. Dyma lle mae trigaredd Duw yn dod i fewn. Ond, mae'n air bach, ond mae'n air mawr iawn yn yr ysgrythyr yn dywe. Gofydwch Lloyd Jones yn pregethu o'r epistol at yr Efesied. But God. A beth oedd wedi digwydd i'r rhain? Beth ddilynodd yr ond? Ond wedi clywed athrawiaeth. Ffurf o athrawiaeth yn cael ei draddodi iddyn nhw. A cyfeiriad sydd fan hyn, wrth gwrs, at y ffaith i bod nhw wedi clywed yr efengil. Ond mae'r efengil yn cael ei galw fan hyn yn ffurf o athrawiaeth. Nawr, mae'r cyfan mor ddiddorol. Ffurf, yn y gwreiddiol, mae'r gair yn golygu mold. Mae mold yn rhoi siap i beth bynnag chi'n rhoi yn y mold, yn dweud. Ac felly, oedd na ffurf, oedd na siap i'r athrawiaeth glywodd rhain. Nawr,
Dwi eto yn ddigon hen I gofio yr hen bregethwyr rhyddfrydol yn canmol yr Efengil ac yn dweud, mae'r Efengil yn wonderful. Yr Efengil fawr, too wonderful for words. Wonderful ydy. Ond mae yna words ac mae yna ddysgeidiaeth. Mae yna athrawiaeth yn yr Efengil. Mae eisiau ni gofio hynny, nid dweud storiau yw'r Efengil, efe, ond dysgeidiaeth, ffeithiau ag dehongliad o'r ffeithiau yna, sef athrawiaeth. Ac oedd aelodau cyntaf yr eglwys yn Rhufain wedi clywed ffurf o athrawiaeth ar ddydd y Pentecost. Ond wedi ymgasglu ynghyd yn Jerusalem, chi'n cofio, Ysbryd Glân wedi disgyn ar 120 ohonyn nhw, ond 4 oedd yr un safodd I fyny, a 4 oedd yr un ddechreuodd bregethu. Ac athrawiaethu dysgu oedd e'n gwneud, chi'n modd, roi gwybodaeth sanctaidd iddyn nhw oedd e'n gwneud, a dehongli'r wybodaeth honno. A beth yw'r ffurf o athrawiaeth? Neu beth yw'r Efengil te? Wel, person yw e. Person. Yr arglwydd Iesu. Ac mae'n dechrau ac yn sôn am ei fywyd a'i wynedogaeth Mae hynny yn bwysig. Cyn I ni sôn am farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, mae rhaid sefydlu pwy yw yn hollol. A'i fod wedi byw bywyd dilychwyn a glân. I fod yn gyfiawn lle dyn ni yn amlwg iawn ddim yn gyfiawn. Lle ni'n weision I bechod oedd Iesu Grist ddim yn was I bechod, gwas I dad oedd e. Y gwas dioddefus oedd e. Ac mae fywyd yn bwysig iawn yr arwyddion trwy ba rai y dangoswyd I fod yn fab Duw, nid dyn cyffredin oedd e. Oedd e yn ddyn, ond oedd e ddim yn ddyn cyffredin. Arwyddion a rhyfeddodau yn dangos yn glir yn fynegbust I bwy oedd Iesu Grist, I identity yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna mae'n sôn am farw Iesu Grist. Mae'n sôn am ddwy ochr y farwolaeth yma, bod dynion anwyr nhw mewn gwirionedd yn gyfrifol am I groesoelio fe. Mae yna weddynol I groesoeliad yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto I gyd, wrth gwrs, mae yna paradox fan hyn falle, a ddewn ni beth I ddeall y cyfan o'r paradoxes yma. Ond trwy rhag gwybodaeth a threfniad Duw I hun, oedd hyn I gyd yn y diwedd. A fod bwriad Duw yn cael ei gyflawni yn y croesoelio yma. A mae marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist yn hollol sylfaenol ac yn bwysig I ni i'w deall I. Dyn ni yma'n deall ydyn ni cyn I ni ddod i'r bywyd. I ni jyst rhyw olwg sentimental fod Iesu Grist wedi dioddau piti garw fod wedi cael ei roi farwolaeth ac yn ten ddyn mor ifanc. Dim ond sentiment fel yna. Ond I ni'n dechrau dod I ddeall pan bod yr Ysbryd Glân yn dangos I ni pwrpas y farwolaeth yma. Yr oen dieuog yno'n marw a minnau'r euog yn cael byw. Mae yna ddirprwyaeth yno. A dyma sail yr Efengil. Yr arglwydd Iesu yn cymryd fy mechod I ac yn cyfrannu yn ôl I fi I gyfiawnder ef. Yr arglwydd Iesu trwy farw yn delio gyda phroblem pechod, yn delio gyda phroblem yn caethiwed ni I bechod hefyd, yn ei farwolaeth. Ac wedyn yr atgyfodiad yn dangos yn ategu'n glir pwy oedd e, a bod y taliad yn dderbyniol gan y tad. Y gwaed yr arglwydd Iesu Grist yn ddigonol I glirio'n pechodau ni, ac felly mae e'n codi o'r bedd, yn cael ei godi o'r bedd, ac yn cael ei ddyrchafu, ac yn cael ei osod yn y lle pwysicaf oll yn y nefoedd, ar ddeheulaw y gallu yn y nefoedd, ac yn cael ei anrhydeddu, ac yn cael ei goroni a gogoniant ac anrhydedd. Ac wedyn,
mae'r apostol Pedr yn sôn am y cymwysiad fod yna iachawdwriaeth trwy'r person yma, trwy'r farwolaeth yma, trwy'r ddirprwyaeth yma, trwy'r taliad yma, trwy'r brynedigaeth ddigwyddodd ar y groes, a bod yna faddeuant pechodau yn enw yr arglwydd Iesu Grist, fod modd i rheini sydd wedi bod yn gaeth dan rym y tairn, bod modd iddyn nhw ddod yn rhydd, carcharorion angau, yn dianc o'i cadwynau, trwy gredu, trwy edifarhau a chredu ynddo fe. Dyna'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd iddyn nhw. A beth oedd ymateb aelodau cyntaf Eglwys Rhufain i'r ffurf o athrawiaeth, yr Efengil, y genadwri glywson nhw ar ddydd y Pentecost? Wel, mi fiodd na gydsyniad. A dewn ni at hyn nawr te, gydsyniad y gwrandawyr. Fe wnaethon nhw i fyddhau o'r galon. Geto yma'r geiriau yma'n arwyddocaol, nid dim ond credu, ond i fyddhau o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd iddyn nhw. Ac mae'r gair i fyddhau yn awgrymu fod yna ostyngeidrwydd yn y credu. Bod nhw wedi dod i gydnabod a gweld fel hyn. Wel, ni sydd yn wrong, a'r arglwydd sy'n reit. Fe sydd yn iawn. A ni yw, maen nhw'n syrthio ar ei bai. Maen nhw'n darostwng i hunain wrth i fyddhau i'r beth maen nhw'n glywed. Ac o'n nhw wedi clywed pethau amdani nhw hunain, ynddo nhw. Bod nhw'n gyfrifol, bod nhw'n bechaduriaid. Wel, dyn nhw'n gwrthryfela yn erbyn hwnna ragor. Di naturiol, dwi'n licio clywed bod e'n bechadur, pwy i chi ddweud wrtho i bod fi'n bechadur. Ond pan bod ni'n dod dan ar gyhoeddiad, pan bod ni'n cael ein dysgu gan yr ysbryd glân, dim yn dadlen erbyn hynny ragor. Dim yn dadlen erbyn yr Efengil ragor, i ni'n i fyddhau, yn i fyddhau o'r galon. Mae hyn yn bwysig hefyd. Rai bobl yn dweud, llwch chi ddod yn Gristion, jyst trwy fod rhywun yn dweud wrthoch chi beth yw y pethau pwysig yn y ffydd Grisnogol, dyma'r erthygle'r ffydd dylech chi fod yn credu yndyn nhw. Chi'n meddwl allwch chi gyd synio? I'n credu gallai ymestyn falle i gytuno fod Iesu Grist yn ddew ac yn ddyn, ac wedi gwneud hyn ac wedi gwneud y llall. Na, mae i fyddhau o'r galon yn golygu fod pob rhan o'r dyn oedd i mewn yn ymateb i'r Efengil. Pob rhan. Mae'r meddwl yn cydsynio. Mae'r serchiadau yn enyn. Mae'r serchiadau yn cael ei deffro. Dyna paham mae gyda ni'r emynau hyfryd yma. Enynaist ynof dan, perfeithiaf dan yn ef. Ni all amoroedd mawr ddiffoddi mono ef. Nid cydsyniad oer. Mae'r rhywfaint o sel yn cael ei ddeffro yn yn calonnau. Mae gobeith yn cael ei ddeffro yn yn calonnau. Mae'r meddwl yn cydsynio, mae'r serchiadau yn enyn, mae'r ewyllus. Beth maen nhw'n gwneud? Mae'n plygu. Mae'n plygu. Na'r galon i chi, yr meddwl a'r serchiadau a'r ewyllus, dyma drwydigaeth go iawn felly. Dyma waith gras dilys y mywyd rhain. Ysgwni ydy pawb sydd yn gwrando, falle bod chi'n gwrando ar-lein, ysgwni allwch chi ddweud hynny amdanoch chi'ch hunain. Eich bod chi trwy ras Duw wedi cael gras i gydsynio gyda'r Efengil, fod yna rhywfaint o gariad ynoch chi, tuag at yr arglwydd Iesu Grist yn bennaf. A bod eich ewyllus chi wedi cael ei ddarostwng
a'ch bod chi wedi plygu. Wedi plygu. Wel, am hyn mae'r apostol Paul yn diolch. Ni'n dweud wrthoch chi gynnau, mae'n diolch am lot fawr o bethau. Ond wrth feddwl am y saint, gwaith yr arglwydd y mywyd y saint. Mae hyn yn rifrein cyson yn yr epistolau yma. Ac felly mae yna gydnabyddiaeth fan hyn, taw gwaith Duw yw e. Duw y tad sydd yn ethol, Duw y mab sydd yn prynu, Duw yr ysbryd glân sydd yn adgenhedlu. Yn llyfr Jona o bob man, ni'n cael yr adnod yna sydd yn yr atgoffa ni o ble ma'n iachawdwriaeth ni yn dod. Ac dwi'n gobeithio fod pob un ohono ni'n gweld hyn yn glir. Iachawdwriaeth sydd eiddo yr arglwydd, salvation is of the Lord. A dyna pam mae'r apostol yn dweud, I Dduw y byddor diolch. Pan bod rhywun yn dod i'r bywyd, dyn nhw'n diolch iddyn nhw, dyn ni. O diolch i chi am wneud cyffes. Diolch i chi am ddod diolch i chi am yr hyn i chi wedi wneud. Diolch am ymuno gyda'r eglwys, a diolch i Dduw i ni wneud. Achos I waith yw'r cyfan. Cwbl ydyw gwaith dy law, meddai William Spantacelyn. Ac wedyn, mae yna ddiolch. Wel, mae eisiau ni ddiolch bob dydd gyfeillion, os y ni wedi bod yn weithio ni bechod ac wedi cael gras I fyddhau o'r galon i'r ffurf o thrawiaeth a draddodwyd I ni. Bydded felly boed ein bywydau ni oll yn ddiolch. Amen. Amen. 103. Mi dafl am eich oedd I ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol oes, a'i ogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth dy groes. 103.
ac yn awr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, o gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.